Nelitum song throk officer atum monit kalima. Lale pon pame inut banghini aphan pon pame le ha kachingvai along ponpedet he. Nanglitum aphan nangchini, nanglitum ke BJP a-agent, BJP a-wing, BJP aphi aphi kekatdun, Bongo Sena, Bihar Sena atum nangtur nangkesak nangkedong nangkesi nangkardep nangketur. Ne, laso kachechakdunji atum nanglitum ke. CM tame lake song throk atum aphan ke nang reject detlo pusi neli ke pudampo. MLA election nangkele ji dokdok ahut alanglitum rat aphan kepamang asai si keklem. Kardom, pini lethot ta neli labangso studio along kevang long pusi neli ning arong olo, lapen labangso studio ahemphu atum aphan tame neli jasemet akiro pilo, lapen pini Karbi Anglong arat kedo-an, la nilip nihang, nitur nijang kedo atum aphan an neli aphrangsi lam ningjeje aphan neli khei kachesong akardom pi ajir pilo, kardom. Neli men Bronson Killing. Tanglo. Lasi non neli jasemet kepudam kangtung ke patumi niphai 11 chiklo jon 7 lapen 2025 arni patumi APHLC NGO pu atum, James Hanse, Rita Kramsapi, Pitor Tisso atum Karbi Anglong Hemprek apharman lapen Autonomous apharman patumi alanglitum barlo Karbi Anglong arat atum aphan kapamang tekang lapen kapachipai tekang ke Autonomous apharman si alanglitum kebar pusi patumi kachingki dam. Hadak kedam abang ke alanglitum kedam thu pen kachingki dam abang ke dak rat aphan kepeklang ke Autonomous apharman aphan chingki chethan-etlo lapen Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen ta nangchechakdun-etlo, la non article aphan ta nangpi implement pipo lapen nangpachun pipo pusi alanglitum ke rat ahongjai along lam kevang. Sitame APHLC NGO atum akemang ke hala arni ongdung ahut pen ta labangso NGO ke Hemprek apharman aphan kali ta klangdang. Hemprek apharman kali, Karbi Anglong arlo konatsi develop avema, konatsi kachingthur thema, halabangso adim kerapdunji a labangso a party mate labangso si ke-form pusi klangdang. Sitame non abang ke alanglitum rat atum aphan pamanghu. Rat atum aphan kepamanghu, bang sarsar kepalamthe, Utirupo Ingnek lo Hansrong Pangthar ripo. Non MLA election nangkele ji dokdok ahut alanglitum rat aphan kepamang asai si keklem. Lasi patumi klangdaklo 2021 4 September arni song throk atum accord mate ridak kachipi labangso alam abangsi non abang ke klangkhamlo. Halabangso adim along song throk akeja atum aphan, officers atum aphan, nelitum asar atum aphan ahisap enponpe pin pen patumi NGO APHLC atum ke chongkhudam detlo. Lasi pini neli labangso alam arjan along klang nangkok abang ke nelitum song throk a-officers atum aphan kopi apotsi dak Karbi Anglong kejapon a-CEM Tuliram Ronghang alangli si halabangso aphuthak kachingki kachethan pen song throk atum aphan ta nangpasunlo lapen accord ridak haihui ta pachini. Sita patumi arni la song throk a-officers atum nelitum asar atum aphan labangso alam along ponpedet abang ke neli jasemet ningduk chepeklang. Ningduk chepeklanglo, alanglitum, nelitum song throk a-officers atum aphan pini arni alanglitum nangturchor thangjanglo. Halabangso a-accord signs along kepachunji lapen chok chingki nang chethan nang puta nelitum a-officers atum chinidunde patumi apor. Lasi alanglitum lake chokchepiklo, James Hanse, Peter Tisso lapen Rita Kramsapi atum jasemet nelitum song throk a-officers atum aphan lapen nelitum aphan nangchingdukvek nangji. Lake neli sodak pensi alanglitum aphan pinremlo. Lapen ke jasemet alanglitum le lahai implement nangji pu kaningje nangji atum kali. Labangso alamthe neli alanglitum aphan pu sodaklo. Lasi alanglitum prapjin pen labangso alam nelitum song throk a-officers atum aphan labangso alam hot social media lapen alanglitum diya nangkehang. Diya nangkehang hit lapen ke alanglitum aphan ning abang ke nelitum song throk atum aphan ta neli diyaji. Lahan do. Lapen ke nelitum aphan CEM tame lake song throk atum aphan ke nang reject detlo pusi neli ke pudampo. Nang pudampo. Athe reject detlo pu abang ke neli ke pudamji abang ke alangli atumi apor ke laso along la ridak kachepidun atum aphan an KNRF pen do, PDCK pen do, lapen anparta KPRT Songthom do, nelitum UPRA pen do, la keja atum an aphan ke alanglitum labangso implement bangso kachingkiji alam binong pulo tangte alanglitum aphan pon-et si chingki lin rap sai nangji, chethan lin rap et nangji. Ante labangso akam along ke kopi apotsi la nelitum song throk atum officer atum aphan ponpedet ra kopi apotsi amang prong lo. Di, kiri abang ke akaprek, lapen kecho abang kaprek pusi laso akam klemji ma. Kali, lake nelitum chedon un-e. Lapen jasemet nelitum ningduklo. James Hanse lapen Peter Tisso, Rita Kramsapi atum aphan nelitum ningduklo. Labangso alam along abang ke jasemet ke lake APHLC, NGO atum aphan ke lake nelitum ningduk Hanse si kepang tanglo. Lahenlo. Lasi labangso alam lake rat aphan chonang dun le atumi alanglitum rui kule thap nang nako, atumi alanglitum social media ahongjai along abang ke Himanta Biswa Sarma aphan chetong damsi Karbi Anglong Hemprek apharman ke alangli nangchechak un pamelo, lapen nangchethan un pamelo, prapjin pen labangso issue ke non Delhi rongsopi along alangli damlo tangte nang place pidunpo lapen prapjin pen labangso akam nangpachun pipo pusi alanglitum social media ahongjai along kevang. Lapen James Hanse alangli methang mata lake ningje. Lake kachobai. Lake chobai. Lake neli ke bisas un-e. Athe bisas se alake rat aphan kapamanghu mane BJP along kepon-etji aphan. Jo, APHLC NGO ke lason anang dengsi keklemlo pusi APHLC NGO atum kemesen pupo BJP along keponji abidi. Seta nanglitum aphan nangchini, nanglitum ke BJP a-agent, BJP a-wing, BJP aphi phi kekatdun, Bongo Sena, Bihar Sena atum nangketur, nangkesak, nangkedong, nangkesi, nangkardep, nangketur. Nei, laso kachechak dunji atum nanglitum ke. Neli nanglitum aphan si nangpulo ke. Lasi nelitum ahin mate nelitum asong pen ke lake nangkroidun un-e. Lake nangchedon un-e, nelitum officers aphan nanglitum prapjin pen diya chehang nangji. Patumi apor Guwahati rongsopi an ponlo, inut kahini atum aphan ponlo seta hala kachingvai vek along kepon ke. Oh, lata. Kachingvai vek along ponpedet, amat along kaprek bikok ma alanglitum chingki damjoi. Ante nelitum song along keklem a-officer atum monit kalidetlo ma latum. Ha? James Hanse, nelitum song throk a-officer atum monit kalima. Lale pon pame, inut banghini aphan pon pame, le ha kachingvai along ponpedet he. Monit kalima latum. James Hanse pini arni angbong amat nangli social media ahongjai along song throk officer atum aphan diya chehang vek nangji. Neli kroikre. Ako kali pulo tangte lake chokche. Lake. Lake lam dokokji. Lake. La oso chelem akam kali. Nelitum officer, song throk officer atum aphansi nanglitum nangkepalusi nanglitum kopine osomar kejui ason thengbeng la hodai koksi latum jui-ipo pusi ketin ma. Nelitum juije. Juije, nelitum juije, lake. Lasi nelitum ta ajat pen seta nelitum officer aphan chinghondun, lapen nelitum officer aphan pini arni nelitum accord chetokdetlo, lapen chetokdet pen non nelitum ke hem si chetoreplo. Seta pini nelitum officer alam charjuje si nelitum sui jam dam jam nelitum ke pini arni anta. Officer atum kopisi nangkepingkhat nangkepinglar ma, laso ateng si nelitum pini arni anta dobom nangthanbom lang, klembom lang. Lasi labang nangchini nangtum. Lalu, lasi laso implement ke, implement ji, implement me, lapen chok chokche nelitum officer atum pen chingvai sai, chingvai peme, chethan peme, isi along chehang peme, talks ingni peme, kap si chokpo di chokpo, labangso aron abang ke pon sitame Karbi Anglong arat atum nangchedondunji, aning nang-ingsamdunji, labangso alam pondet sitame Karbi arat solangdo atum aphan nanghangdun jojedetji pu alam an asonsi nangtum pon chotji. Karbi arat, Karbi solangdo akhei atum aphan kehangjoji alam abang ke nangtum pon longle lagi neli nangklardak pusi nangji. Lasi pini angbong kalite prapjin pen nangtum social media ahongjai along vang nangji. Lahenlo neli nangtum aphan pachini. La-an neli ningje pensi neli lamthe rip-ik chelo. Kardom.